Allah, kemudian lagi al-jam'u. Tolak. Qala Suyuti, al-awwalu yantaqidu bisawm wa, tapi lain lah, salah-salah. Wa minha al-jam'u fa inna niyatahu fi salatil ula walau kana fi awal ibadah lakana awwal salat as-saniyah li annaha al-majmu'ah. Wa in ju'ilatil ula awwalal ibadah, wa in ju'ilatil ula awwalal ibadah fahuwa mimma jaza fihi ta'khir an awwaliha li anna al-adhhar jawazu niyah fi asna'iha ma'at tahallul minha. Ini waktu niat lah. Termasuk lagi waktu niat di awal di mana andaknya nih. Semalam kan awal ibadah, kecuali ada beberapa konteks ibadah nang kada disyaratkan awal ibadah karena itu susah maandaknya, kaya apa semalam, puasa. Nah, puasa. Minha al-jam'u, menjamak. Nah, fa inna niyatahu fi shalah, karena niat jamak dalam sembahyang tuh, fi niyati shalatil ula, dalam sembahyang pertama kalo niatnya. Nah, cuman apakah dalam takbiratul ihram niatnya itu, atau di tengah sembahyang, atau di akhir sembahyang, nang penting sebeluman salam. Ini jamak takdim lah. Nah, jamak takdim. Takhir ya, salah ai jua. Nah, walau kana fi awalil ibadah lakana fi awalis shalah ats-tsaniyah. Nah, seandainya nih niat itu di awal ibadah, niscaya pun jua niat itu pada awal sembahyang nang kedua. Kenapa? Li'annaha, karena sembahyang kedua tu al-majmu'ah, digabung. Nah, bergabung. Tapi wa in ju'ilatil ula awwalal ibadah, seandainya dijadikan nang pertama tu awal-awal ibadah, fahuwa mimma jaza fi ta'khir an awwaliha. Nah, boleh aja pulang mentakhir dari awalnya. Boleh aja. Li'anna al-adhar, karena pendapat nang paling kuat antara ashab asy-Syafi'iyah, jawazun niyati fi asna'iha, boleh mengerjakan niat, maandak niat jamak itu pada pertengahan sembahyang, boleh. Asna tu bebas, penting kan di tengah-tengah empat rakaat, harus di rakaat kedua kada. Maksudnya di antara awalan wa akhiran, tengah itu ngarannya. Asna maksudnya asna lah. Beda lawan nang tengah 2 meter, satu di tengah nih, 1 meter kanan, 1 meter kiri. Itu bukan asna, tu wasat ngarannya lah. Nah, wasat, pertengahan. Itu istilahnya. Minta tolong bang, anak. Tuh. Pesawat, kipas angin. Bes. Wa ma'at tahallul minha, dan serta selesai dari itu salah. Intinya belum sampai tahallul lah. Wa fi qaulin la yajuzu, tapi satu kaul khilaful adhar, kada boleh niat jamak itu illa fi awalil ula, kecuali di awal-awal. Ya, jadi takbir. Ya, ditakbir, tapi kaul khilaful. Tapi wa fi wajhin la yajuzu ma'a tahallul. Satu wajah ada pulang memadahkan kada boleh bersama salam. Nah, intinya sebelum salam. Sebelum salam. Kalau nang kedua tadi kan boleh, nah, waktu asa, nang penting belum sampai. Nah, tetap. Wa fi akhar yajuzu ba'dahu qabla al-ihram bitsaniyah. Kaul nang lain pulang, ada boleh niat jamak itu setelah salam, nang penting sebelum takbir ihram. Waktu qamat kah? Qamat nang kedua itu nah, boleh. Qala fi Syarhil Muhadzab wa huwa qawi, berkata Imam Nawawi di dalam kitab Al-Majmu' syarahnya Muhadzab, ini pendapat nang kuat. Mana? Ini lah. Iya, mana? Oh, qawiyun. Wa fi akhar ini sekolah. Nah, yajuzu ba'dahu ba'da salatil ula, ba'dal ula qabla al-ihram bisaniyah. Di situlah. Kalau orang memang kada niat, niat pertama handak menjamak. Astagfirullah maksudnya. Aku nih jadinya kada sempat menjamak tadi. Tadi menjamak Guru Hairul, datang guru lah aja tangah 2 jam, segala sempat baasar jarnya. Nah, insyaallah datang aja. Untuk geton pian nyuruh marantai kali laju kita. Kalau pina pian kada apa-apa aja. Tadi kita diangkat. Santai aja, Bang. Sajam datang aja 10 menit. Wa minha lagi niyatut tamattu' alal wajhil qail bihi wa fil awjah fil jam'i. Apa maksudnya nih? Niyatut tamattu' nih apa? Haji kah? Wallahu a'lam, itu masalah haji itulah. Masalah haji tamattu' nih lah. Fal asah anna waqtaha ma lam yafruq bil umrah, ya lah. Nah, haji tamattu'nya kan haji itu ngapa haji tamattu' nih? Ngapa aslinya? Ngapa, Dek? Haji nang badahulu ngapa? Badahulu haji udah umrah kah? Nah, dikit lagi aku nah. Semalam waktu menggawi OS. Ada suah lagi lah. Ada. Apa? Tamat haji tamat. Anu, Raisa tadi umpat kah lawan biniku tadi? Saya melihat umpat. Kada melihat tadi bisa disian. Umrah badahulu. Nah, tamattu' nih, umrah jua badahulu. Beberapa kali ngaji fikih ini dia sampai bab haji ditinjau guru. Kan haji kam nak bahaji di sidin, kan? Guru Kasimnya, Ayah Bahrannya dahulu, Ayah Matnurnya. Anu pas siap. Kada sampai, kada sampai. Ya Allah. Termasuk lagi niat yang orang bahaji tamattu' nih, badahulu umrah. Nah, fil aujah, nah, fihi al aujuh itu lebih aujah, lebih kuat fit jam'i dalam menjamak. Menggabung nih, menggabung bahaji sekaligus baumrah. Nah, tinggal tambahi wukuf lawan mabit di Mina aja lagi. Fal asah anna waqta ma lam yakun umrah. Nah, jadi selama belum ini belum umrah kalian tamattu' nih. Jadi boleh niat menggabung aku bahaji nih tamattu'. Nah, sekaligus lawan melakukan pekerjaan haji, tapi sebelum tuntung baumrah. Nang kaya sa'i, ngapa-ngapa tuh, ya kan? Wasani halatal ihram biha, pendapat nang kedua maandak niat tamattu' itu ketika beihram. Nah, wasalis nang ketiga ba'da tahallul minha, ada lagi pendapat nang ketiga setelah tuntung tahallul daripada umrah, ma lam yashra' fil haji, selama masuk bahaji. Tuntung tahallul. Nah, begundul kaya Sahrul. Nah, ya, sangka-sangka ikam barakat mamajiu, ya kan? Viral ikam jire. Nah, viral umrah tuh jua. Itulah rezeki anak soleh, ya kan? Nah, anak soleh. Min haitsu la yahtasib. Nah, jadi ada parejekian di TV itu, Rin. Inilah rezeki anak soleh, ya. Bujur. May yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Kada sekira-kira, ya, rezeki anak soleh. Wa minha niyatul udhiyah. Nah, Mat, termasuk lagi niat ngapa nang kada di awal ibadah itu, niat mengapa nih? Udhiyah ini ngapa? Bakurban. Nah, yajuzu taqdimuha ala dzabhi. Boleh menyembelih itu, baniat itu sebelum menyembelih. Lihat ya, aku manang betating-tating wayah parang. Baca air, foto masungin baniat. Sudah, sudah tuntung, kerau. Jadi, apabila orang sudah, sudah guru, ya bemasuk, oh, tarik, bukai lagi aku saya. Urang lagi kada suat mengamera, makanya ngalih mencari video aku menyembelih. Eh, sudah kah aja, eh, sudah kah aja. Amun nang parang baandak di sini. Menyakiti hewan nih, haram hukumnya. Mengintimidasi mental hewan. Kita kada usah ngalih-ngalih, menyembelih aja di hadapan hewan, di hadapan hewan yang lain, apa hukumnya, Dik? Haram pula menyakiti. Masah parang, oh. Menyirit sapinya. Hei, hei, nah, nah, nah. Ya Allah, hai. Kan alasannya apa? Susah di sini, susah. Wala yajibu iqtiranuha bihi fil asah. Kada wajib menyertakan niat bihi bidzabah. Fil asah, menurut kaul paling sahih. Itu aja nak mengetahui orang alim kadanya. Apa dihurung urang, teh? Nyembelih itu dihurung urang lah. Ah, kamera-kamera urang, betating bebejar. Kan badahulu membaca. Badahulu membaca. Hanyar tasembelih. Cakanya pang jangan diendak dulu. Ngini perbuatan ya, ngini maandak nih. Awal ibadah lah. Lain lah awal menyembelihnya, ibadah tuh ketika menarik. Masa baendak tuh belum lagi. Ya sudah pang jangan diendak. Bersembunyi pada hewan membaca itu nah. Sudah tong baca, tarik lagi. Nah. Habis, wa yajuzu, nah, jadi boleh inda daf'i ilal wakil fil asah. Bahkan boleh niatnya itu ketika menyerahkan kepada wakil fil asah. Nah, di situ pang sudah. Ketika wakil, guru, sambalihakan hewan ulun sapartujuh, nah, umpama itu kambing, nah, itu pang sudah asah. Ini asah nih, asah deh, paling asah. Nang tadi jua kada wajib iqtiranun niat fi dzabhi fil asah. Bahkan saking kada wajib iqtirannya, kaul asahnya ketika bewakil boleh itu mandak niat. 5 hari kemudian hanyar nyembelih. Kada apa-apa eh. Ya Allah lah. Kada beniatan aja. Orang sudah membaca dahulu. Bis. At-tanbihul au tanbihat, ini beberapa warning. Waspadalah, waspadalah ya. Kalau Guru Karim, al-amrul lahiq. At-tanbihul awal, perkara yang penting yang berhubungan dengan kasus sebelumnya. Ma awwaluhu min ibadah zikrun wajaba iqtiranuha bikullil lafzi. Ma sesuatu ibadah, awaluhu nang awalnya minal ibadat, zikrun, zikir haja sifatnya. Itu wajib menyertakan niat bikulli lafzi, seluruh lafaz. Sepanjang lafaz tu harus ada niat sampai tuntung bahasa kita. Nah, wa qila yakfi bi awwalihi, cukup awal lafaznya aja, kada mesti harus tuntung. Nah, mana famin dzalika as-shalah. Coba sembahyang. Lapas pertama ngapa? Lapas pertama takbir, Allahu Akbar. Zikir kada? Zikir. Nah, jadi zikir dengan zikir itu lah wajib menyertakannya itu ibadah tadi bikulli ni'mat, iqtiran niat bikulli lafzi, seluruh lafaz sepanjangan mulai alif sampai bar wajib menyertakan niat sampai jangan hilang bahwa niat ikam tu ada ta'arud lawan ta'yinnya di situ. Tapi wa qila yakfi bi awwalihi, cukup awalnya aja dah. Allah, nah, sudah tahu jelas. Wa makna iktifa, makna cukup bi awwalihi dengan awalnya itu, annahu la yajibu istishabuha ila akhirih. Kada wajib menyertakan itu niat sampai akhirnya. Akhir itu lafaz. Nah, cukup di awal tadi Allah, di situ harus ada. Mungkin panjang Allahu Akbar. Nah, wakhtarahul Imam wal Ghazali. Nah, pendapat nang ini iqtiranun niat bi awwalihi itu nang dipilih oleh Imamul Haramain dan gurunya Imam Al-Ghazali dan muridnya Imam Al-Ghazali. Imam Haramain ini murid Imam Ghazali. Nah, salah. Gurunya oleh Imam Al-Ghazali. Nah, itu. Wa nadhiru dzalika niyatu kinayati talaq. Niat talak kinayah. Talak kinayah itu khilaf jua. Mulai awalnya kan kata talak tuh ada dua, ada sharih, ada kinayah. Ketika sharih, lapasnya itu bukan sekedar lapas biasa, bukan lapas biasa, otomatis jadi talak walau kada berniat. Nah, tetapi ketika lapas biasa, lah, lapas biasa itu dihajatkan kepada kinayah bahasa kita. Bulik ikam jar rumah mama ikam. Nah, ujar nang bini, ini rumahku. Nah, iya ngalihnya jua lah. Ini pang rumah mamaku aja. Iya lah aja. Kada jadi barang jar nang laki. Nah, jadi bakalahi mas ai. Maka wajiblah menyertakan niat itu menurut pendapat nang pertama, istishab di awal sampai akhir. Bulik ka rumah ikam, harus di situ ada niat talak untuk menjatuhkan kata-kata talak. Nah, ini muktamadnya lah. Terus, ya. Itu kitab I'anatut Talibin dah. Wa fiha al-wajhani. Nah, di sini ada dua pendapat daripada ashab. Qala fil Minhaj, berkata Al-Imam An-Nawawi di dalam kitab Minhaj. Wa syartu niyatil kinayah. Syarat niat kinayah iqtiranuha bikullil lafzi. Kata Imam Nawawi, menyertakan niat sepanjang lafaz, awalan wa akhiran. Ikam bulik ka rumah ikam, jar bisa nang bini. Itu harus ada niat talak. Jangan izab, in'izab, jangan hilang. Nah, tapi wa qila, satu qil mengatakan yakfi bi awwalihi. Cukup dengan awalnya saja. Ketika baca bulik, ada itu niat nak mentalak, jatuh udah. Walaupun kata-katanya berdongeng, berkisah macam-macamnya. Panjang lah, ikam bulik ke rumah ikam gini, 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 gini. Nah, cukup di awal. Tapi menurut qila. Nah. Qila ini kan ditamrid, ya kan? Dilemahkan. Nah, berarti ini khilaful mu'tamad, katanya. Ini bila qila tu khilaful mu'tamad. Nah. Nang diperpegang, dia menyalahi nang diperpegangi. Itu. Makanya kan al-asah, nah itu khilaful asah kadada madahakan ghairul mu'tamad, tapi sahih masih. Nah, makanya kan apabila al-asah diistilahkan musannif rajin wasani, ya, khilaful asah. Kada mau wa qila. Nah, itu. Berarti kalau dinyatakan qila, ini pendapat nang lemah. Makanya Syekh Nuruddin Al-Marbu, sidin mengistilahkan pendapat. Sidin kayak ini kan, kada menutup adanya pendapat orang, sidin terima. Ya, walaupun selemah-lemah lemah, tetap dibuat sidin. Tetap dibuat sidin. Nah, tapi diistilahkan sidin, karena ini lemah, ditamrid, digaringakan sidin, dilemahkan sidin, lalu diisyarat sidin dengan kata-kata qila. Nah, dikatakan di sini. Atau sidin menukil dari ulama nang lain, ya. Nah, intinya menurut Imam Nawawi dalam kitab Minhaj, harus istishabun niat bikullil lafzi. Untuk kata-kata talak ini, nang talak bil kinayah ini harus ada niat dalam semua lafaznya. Tapi warajjaha fi asli raudhah khilafuhuma. Imam siapa? Asal Raudhah ini apa? Wajiz, ya kan? Wajiz. Raudhahnya karangan siapa, Rutulibin? Imam Nawawi. Asalnya Wajiz Imam siapa? Wajiz siapa? Imam siapa? Wasit, Basit, Ajiz, Wajiz, Imam Rafi'i, Imam Rafi'i. Ya kan, Imam Rafi'i. Kalau Minhaj, asal Minhaj Muharrar, Rafi'i jua punya. Nah, ba khilafuhuma, kada sama nang kaya itu. Niat awal haja atau istishabu niat bikullil lafzi. Faqala, berkata asal Raudhah, Imam Rafi'i ini, walau iqtaranat bi awal lafzi duna akhirih au aksihi tulliqat fil asah. Nah, itu seandainya disertakan niat itu di awal lafaz, bukan di akhirnya, atau kebalikannya, di akhirnya timbul niat, nah, maka tertalaklah perempuan itu menurut kaul paling asah. Nah, ini asal dari Raudhah, Wajiz, ampun Imam Rafi'i. Kalau bertentangan lawan Nawawi, ya ampun Nawawi, walaupun sama-sama menyebut asah. Itu kan. Kenapa jar Imam Rafi'i ini wani menyebut asah, padahal bertentangan lawan Imam Nawawi? Ai, sidin menulis asah itu menganalisa kaul-kaul nang di atas tanpa sidin mengetahui di belakangnya ada nang lebih alim pada sidin, Nawawi. Nah, Nawawi. Nah, nang salah tu urang di belakang. Jelas Nawawi ada baucap bertentangan lawan Rafi'i, saurang ampun Rafi'i al-asah. Dinto. Nah, jelas. Kan arti mu'tamad itu mattafaqa alaihi syaikhani an-Nawawi wa Rafi'i, summa Nawawi, summa Rafi'i, gitu lah. Bis. Wa min dzalika al-wudu wal ghusli. Nah, niat wudu lawan niat mandi. Apa niat wudu mandi? Wa yustahabu iqtiran niyati fihima bit tasmiyah. Maka disunatkan iqtiran, menyertakan niat dari pada mandi lawan wudu tadi di awal-awal bebismillah. Padahal bismillah itu sunnah, ya kan? Tapi ketika ikam bebismillah tuh langsung baimbai malah. Nah, kama syara, tapi sunat sudah, sunat mulai situ sudah sunat, ya kan, wajib tuh. Kama sarraha bihi fi Syarhil Muhadzab. Nah, itu kan belum masuk kepada rukunnya lah, kepada rukun. Nah, sunat mulai situ mandak niat. Iqtiran menyertakan sampai masuk kepada membasuh basuhan wudu. Mandi sampai masuk kepada basuhan anggota tubuh. Wa min dzalikal ihram bainama yuqal bi muqaranatin niyah at-talbiyah wa huwa zahir kama yufham min kalamihim wa illam yusarrihu bih, wallahu a'lam. Haji ya lagi. Tadi kita ada lagi, kada habis. Wa min dzalika at-tawaf wa yanbaghi qiranun niyat bi qauli bismillah wallahu akbar. Waktu mau ucap tawaf tuh. Wa min dzalika al-khutbah wa in aujabna niyataha, sekalipun kita Syafi'i mewajibkan niat itu khutbah. Jadi khutbah, jikalau kita berlaku pendapat yang mewajibkan khutbah, itu cukup di awal aja lah. Apa wa zahir wujub iqtiran bi qauli alhamdulillah li annahu awalul arkan. Karena awal rukun khutbah itu alhamdulillah. Ada hafal jar. Kayak mukadimah biasa ya. Kayak muhadharah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin, amma ba'du. Itu aja dah. Ittaqullah. Sudah. 250 ribu mah teh. Ada lagi mang 250 tuh, tanggal dua aja. Habis. Kecuali kemarin di Sabilal tuh guncong tuh. Kemudian at-tanbihu tsani qad yakunul ibadah awal haqiqi dan ada wa awal nisbi. Ibadah itu ada awal hakikat dan ada awal nisbah. Nah, maka wajib iqtiranun niat bihima pada keduanya. Di situ. Umpama sudah kayak tayamum. Tayamum itu kan menepuk tangan, nah, lawan mengusap. Nah, itu menyapu tangan itu awalul ibadah secara nisbah, tapi nang hakikatnya menyapu kamu, karena itu rukun, ya kan? Nah, masalah memindah lah, memindah itu kan awalul ibadahnya nisbahnya aja, tapi amun hakikat ya menyapu. Nah, itu wajib menyertakan mulai menepuk, memindah tadi kan sampai kamu muha itu. Kena insyaallah. Wallahu a'lam. Situ gin lah. Maghrib sudah. Cakanya pikih kubacakan usulnya, kalau setumat lah. Al-Fatihah. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا لطيفا ربي فقنا فقنا. اللهم الحمد لله رب العالمين. لبيك عمرة.